Pak, iya tu niat e kan, iya tu niat e sitongenna harus engka, Bu. Ya ko makkeda te tidak dilepaskan. Iya, aja nampa lepaskan, tapi mesti ada. Dede cocok dega niat. Ya ko engka tu makkeda niat tidak usah dilepaskan, cocok ni ko muapalai, ya ko de muapalai. Dega carana. Nasaba iya ko de gaga niat, aga bedana sempajang sunna siba sempajang parellu e? Niat nami. Wettunna sibata niat, wettunna niat na tomi, mancaji maki atau makmum, niat tomi. Jaji aga nami pau ko makkeda mi Allahu Akbar. Kan mesti ada niat, cuma ada yang melafazkan, ada yang tidak. Ya ko ragu-ragu ki, tapalla-palengi. Apa salakai? Kan makkiro. Pada meko to majjenne. Aga bedana to majjulu mate siba mabbissa lima e ko siba to majjenne? Niat nami nonroi. Iya ko de tabaca nawaitul wudu, tajjulu mata bawang mi mabbissa kaje sappuru wudu e. Tania jenne itu. Kan makkiro. Karena wudu itu tauhidnya, niat itu tauhidnya wudu. Syariatnya ibissai, hakikatnya mensucikan. Itu ampai jenne, ko to pura majjenne na tolle ja tai manu, de tu narusak jenne. De mi nawedding to massempajang, apa engka najisi ko watakkalewe. Maka ibissaiwi ero tai manu e, nappa ki lo massempajang. Aja na tajjenne peameng. Na de na batal jenne ta. Maka ko tu to beli ja tai manu, naseng batal jenneku, de na batal.